Geutanyoe uroe nyoe teuh lahé aneuk miet, ka tuwoe geuh keunan buleuen Arab. Geukalon bak kalender paih buleuen 7 lahé, geu-eu buleuen Juli, geuboh nan nyang agam si Juli. Nyang inong tamah biôk Juliana. Lahé lam buleuen Agustus, nyang agam si Agus, nyang inong Agustina. Meulahé di lam buleuen Oktober, nyang agam si Ok. Nyang inong Oktoberiah. Nyoe rôh buleuen 12 lahé, nyang agam si Des, nyang inong Desemberiah. Ilhab ma pungo yah. Teutatanyong bak aneuk miet lawét nyoe, kadang-kadang teutatanyong ngon HP, "Dek, siapa namanya?" Pui jaweueb, "Bang, apalah arti sebuah nama?" Nyan nyang seuôt apalah arti sebuah nama, kon meuji hana paih, mai awai lom pungo. Pakon meuyum that nan ureueng. Nan ureueng meuyum, nyang keujeuet boh nan aneuk miet beugöt-göt, ho droeneuh mi. Teulahé aneuk miet beugöt boh nan, bèk Rexona boh nan aneuk. MOD. Tinggai keu sakét-sakét sabe, Bodrexin boh nan. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, syedara-syedara seiman, sekeyakinan, sebangsa dan setanoh ie. Mari banbandum sigala jinéh pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Deungon takdirnyalah bak malam nyang maha mulia nyoe, Allah ka neupeusapat geutanyoe dalam lokasi dayah nyoe. Mudah-mudahan lheueh neupeusapat lé Allah geutanyoe na dalam ridha Allah. Dan Allah pula mantong neubri sehat badan, sehat pikiran keupada geutanyoe banbandum. Dan juga dua boh nikmat nyang paleng rayeuk mantong Allah peusinggah bak malam nyoe, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Mudah-mudahan geutanyoe udeb deungon dua boh nikmat nyan dan geutanyoe tawoe bak Allah deungon dua boh nikmat nyan. Di likot nibak nyan, seulaweuet beriring saleuem mudah-mudahan senantiasa Allah curahkan dan Allah lipat gandakan kepada ikutan dan panutan geutanyoe umat Islam nyang bak malam nyoe mantong tameusyariat deungon syariat beliau. Mantong tameuhuköm deungon hukömnya, mantong tameuagama deungon agama droeneuh nyan, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pula seulaweuet serta saleuem senantiasa pulalah Allah neulipat gandakan kepada keluarga dan para sahabat dan kepada seluruh tabi' tabi'in, ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid ataupun ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin serta ulama-ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada ayah sebagai pimpinan dayah nyoe, sebagai rais am, juga kepada keluarga droeneuh nyan, Mudah-mudahan Allah senantiasa pula memberikan taufik dan hidayah kepada beliau dan diberikan keberkatan umur. Dan yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée yang membantu beliau demi terlanjutnya roda pendidikan yang na di dalam gampông geutanyoe nyoe, di dayah geutanyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada teungku-teungku, abu-abu, walid, abi, sebagai pimpinan-pimpinan dayah yang lain mungkin yang ka berhadir bak tempat nyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Muspika, Bapak Camat, dan kepada seluruh jajarannya. Mungkin meunyoe na hadir Pak Danramil, Kapolsek, dan seluruh anggota-anggota. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh jajaran KPA, juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik dan seluruh teungku-teungku imum syik, imum gampông dan imum-imum dusun. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh para pemuda dan pemudi yang na lam gampông nyoe dan di luwa-luwa gampông nyoe yang ka berhadir. Dan kepada panitia dakwah, yang terakhir kepada teungku protokol yang ka memprotokoli lôn tuan. Juga kepada seluruh hadirin wal hadirat. Adapun bak malam yang mulia raya nyoe, geutanyoe sebagaimana geusampaikan lé Bapak Camat bunoe, ureuëng-ureuëng nyang non muslim, nyang kheun Islam, jipreh thon baru 1 Januari, bak malam tanggai 30 ataupun 31 daripada akhé thon. Dalam rangka sambot 1 Januari, ureuëng kafé seunang that até jiduek bak binéh panti, iduek bak teungoh lapangan. Mereka menunggu jam 00 tepat, poh 12. Begitu jam bergeser, ka ilingkeue keu poh lewat poh 12 u ateueh, nyang na beudé cok beudé timbak u ateueh, nyang na meureukon teut meureukon, nyang na trompet iyup trompet, nyang hana trompet nyang gasien-gasien tuh geunteut-geunteut. Seunang that até troh thon baru 1 Januari. Padahal tanpa terasa, dengan meutamahnya thon meutamah umu. Kadang-kadang dengan meutamahnya umu meutamah maksiat kepada Allah. Semakin brat meutamah tanggong jaweueb geutanyoe kepada Allah. Di mana kadang ngon meutamah umu meutamah rizki. Di mana rizki nyan akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Ngon wab meutamah umu kadang-kadang meutamah aneuk miet. Barokon na aneuk miet ka tujoh, nyoe ka lapan. Meunyoe barokon 11, alhamdulillah kali nyoe ka saboh klub main bola. Kadang-kadang ngon meutamah umu kon ma aneuk miet meutamah, meutamah ma ilom ma aneuk miet. Meutamah brat lom tanggong jaweueb geutanyoe kepada Allah. Maka, até tapike sang-sang mangat maté dilaju. Meunyoe tapike ukeue han meutamah ngon ibadat. Maka hadirin yang berbahagia, mereka yang non kafir, yang non Islam, mereka senang that ngon 1 Januari jipreh thon baru droe. Tapi sebaliknya, malam nyoe masyarakat yang na di gampông Tanjongan nyoe, geutanyoe nyang na di sekitar nyoe, ureuëng-ureuëng dayah nyoe, tabalek cara sigoe kali nyoe. Bék awaknyan mantong seunang teutroh thon droe. Tanyoe pih. Ternyata masyarakat yang na di Tanjongan beserta santri-santriwannya, santriwati dan santriwan dan seluruh masyarakat sangat antusias, sangat senang dengan troh thon baru Hijriah. Yaitu tanyoe ka mungkin malam singoh ka itamong dalam thon baru droe ateueh. Ya, teuma golom paih bak 10. Malam-malam singoh ka na dalam satu buleuen droe ateueh. Mi. Hana si awak dayah nyoe, awak dayah cit ka teuingat nyoe. Droeneuh mi nyoe habéh buleuen nyoe, peue buleuen nyoe itamong ukeue? Ha? Muharram. Nyak, wék karu-karu mot tanyong bak mak keu siat apa? Abéh Muharram peue lom rot? Safa. Abéh Safa? Peue Marwah? Keu nyoe ureuëng woe tanoh suci ya nanti. Abéh Safa, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah dan Dzulhijjah. Berarti 12 buleuen sithon, yaitu buleuen droe teuh. Ureuëng awai sangat fanatik terhadap Islam. Dubna fanatik ureuëng awai. Eku neupeubeuet bèk that beugum-gum hana geuteupeue deungoe. Fanatik ureuëng awai keupada Islam, watèe lahé aneuk miet geuboh nan ngon nan buleuen nyan supaya mangat tinggai geuh. Meusé lahé aneuk miet lam buleuen Muharram, geuboh nan si Muharram. Nyan meunyoe nan jih Muharram, pasti lam Muharram lahé. Ataupun geukeunang peristiwa Muharram. Peristiwa Muharram, peristiwa eksodusnya Nabi mengungsi, hijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Ureuëng-ureuëng Mekah nyang jak u Madinah nyan geuboh nan kaum Muhajirin. Maka ureuëng awai watèe lahé lam buleuen nyoe, buleuen Muharram, geuboh nan si Muhajir. Nyan tanda jih lahé lam buleuen Muharram. Ataupun geucok peristiwa yang terjadi di Madinah. Segelintir manusia, sekelompok ureuëng nyang na di Madinah yang menunggu kedatangannya Rasul, geuseubut nan kaum Ansar. Maka lahé aneuk miet lam buleuen Muharram geuboh nan Ansari. Ureuëng awai. Lahé ukeue lam buleuen Safa geuboh nan Safaruddin. Lahé lam buleuen Molot geuboh nan si Maulidin. Nyang inong geutamah beuôk Maulidah. Lahé lam buleuen Rajab geuboh nan si Rajab. Lahé lam buleuen Sya'ban geuboh nan Sya'bani. Lahé lam buleuen Ramadan geuboh nan Ramadhani. Lahé lam buleuen Syawal geuboh nan Syawaluddin. Tanda jih beungoh uroe raya lahé. Neu ureuëng awai begitu fanatik kepada agama. Geutanyoe uroe nyoe watèe lahé aneuk miet, ka tuwoe geukeunan buleuen Arab. Geukalon bak kalender, paih buleuen 7 lahé, geu-eu buleuen Juli, geuboh nan nyang agam si Juli. Nyang inong tamah beuôk Juliana. Lahé lam buleuen Agustus, nyang agam si Agus, nyang inong Agustina. Meulahé di lam buleuen Oktober, nyang agam si Ok. Nyang inong Oktoberia. Nyoe rôh buleuen 12 lahé, nyang agam si Des, nyang inong Desemberia. Ilham ma pungo yah. Watèe tatanyong bak aneuk miet lawét nyoe, kadang-kadang tatanyong ngon HP, "Dek, siapa namanya?" Peue jaweueb, "Bang, apalah arti sebuah nama?" Nyan nyang seuôt apalah arti sebuah nama, kon meuji hana paih mai awai lom pungo. Pakon meuyum that nan ureuëng. Nan ureuëng meuyum, nyang keujeuet boh nan aneuk miet beugét-gét, ho droeneuh mi. Watèe lahé aneuk miet beugét boh nan, bèk Rexona boh nan aneuk. MOD. Tinggai keu sakét-sakét sabe, Bodrexin boh nan. Bak pike apalah arti sebuah nama. Ai. Dalam kitab Mataimah. Na deungoe lôn keumeung kheun asoe kitab Mataimah. Dalam kitab Mataimah, Kawakib Durriyah, ada hadis kudusi. Nyoe peugah lé awak dayah nyoe ka geupeungeut kamoe teungku dalam masalah nahu peue pasai hadis kudusi. Bak phon-phon kitab, bak phon, bak lapék phon di dalam, cerita bak bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu, neu-eu dalam, Nyan bak geuceurita lé Allah teuntang Nabi Muhammad, bak peugah keuleubehan wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin. Allah geumeusumpah deungon nama Nabi Muhammad, "Wa izzati wa jalali la u'adzib ahadan man tusamma bi ismika." Man bi ismika nyan bak ceurita keu Muhammad, bi ismika ya Muhammad, muphom? Bin nar. Demi keumuliaan dan keutinggian lôn, geukheun lé Allah. Lôn han lôn azeueb ureuëng-ureuëng nyang saban nan jih ngon nan Muhammad bin nar dalam nuraka. Nyan kan nyan pat, nyan peue jak bagi ie kon, ah? Oh, nyan cong celeng untuk derma. Neujok aju seudeukah, meunyoe le eunteuk lôn peugah keuleubehan, meunyoe ni peue dak peugah. Rayeuk that keuleubehan pahala seudeukah. Ya, neujok aju. Hana meucé that, meusti teungku lôn hana péng, hana péng, hana peue, HP-HP jeuet. Ha, teuteurimong teuk, hai tapeubloe bak konter takira keu péng. Ka? Lôn ulang bak thon. Ya, nyang neujok seudeukah neujok aju. Dek, dek, nyang ba tong, bèk tanyong-tanyong dah. Bèk tanyong-tanyong dah. Nyang pura-pura kalon laén nyan tong nyang bak muka keuneuk lhat. Ya, nyoe u luwa kan, u luwa, u luwa beurata jak. Beurata nyan awak dayah hana sie kan. Kudeh u luwa beurata jak, nyan bak awak meukat lagèe. Meunyoe hana ibi, ka yue awak keudeh, peue nyang meukat bandum dakwah. Iga nyan meunoe, ureueng meukat, dakwah cit hana deungoe-deungoe. Bèk sampai geuh pahala deungoe tan, pahala meuseudeukah pih nyan. Nyang meunan muphom. Jok lakèe-lakèe seudeukah. Nyang meuhana kan bèk, ka bi-bi nomor HP lôn kan. Ha, awak meukat sering geuhubungi lôn, Teungku pat Meulayu. Ha. Lôn tanyong nyoe soe dari kamoe Teungku, dari anggota meukat kacang. Hana masalah, hana masalah. Lôn peugah, lôn peugah, lôn hinoe lôn dakwah Meulayu. Jadi gobnyan geujak. Jadi sama-sama gobnyan pih geujak mita rezeki, lôn pih lôn nyang ibadat. Tapi meunyoe hana geujok seudeukah, nyan keu nyang kugali lembu. Kugantoe lembu ku, jra. Jok-jok seudeukah keu dayah, keu dayah. Dia udah membangun dayah droe teuh. Dah kiban lagak. Malam nyoe kan lagèe bak Ancol Jakarta dah dakwah. Lampah cit keunan tak i. Nyoe icek. Hana gadeng inoe tadeng. Lampah keunan itu neh. Takot lam kulam lôn dah lôn lalu. Bukai lé. Lôn ulang basa, lôn ulang basa cit neupeuratikan hadis kudusi nyang lôn baca. Allah wa izzati wa jalali, demi kemuliaan dan ketinggian lôn, la u'adzib ahadan, aku tidak akan mengazab seseorang, man tusamma bi ismika. Soe mantong nyang iboh nan ngon nan gata ya Muhammad, bin nar, dalam nuraka. Itanyong lé ureueng tanyong, Teungku, lam nuraka geutik? Laén na lom. Jadi meunyoe geutik lam nuraka Teungku, pat cit beda ureueng nyang saban nan ngon nan Muhammad ngon nyang kon saban nan ngon nan Muhammad? Beda lah. Karena nuraka nyan meunoe. Nyan, ulôn peugah nuraka, yoh galom taturi nuraka beutaturi syeuruga. Sigohlom kita kenal kejahatan, mari kita kenal dulu kebaikan. Teuh buet göt, teuh nyang beutôi. Jadi selain daripada beutôi, mukhalafah beutôi salah. Mukhalafah daripada beutôi salah. Meunyoe meunan ngat taturi nuraka, taturi lé syeuruga. Cuba kita lihat syeuruga. Neukalon keunoe. Syeuruga meutingkat-tingkat. Meutingkat-tingkat syeuruga wateuh. Wateuh. Sampai lapan boh tingkat. Syeuruga meutingkat-tingkat, nyan meunurot profesi geutanyoe lam donya, meunurot nyan. Ureueng nyang tamong syeuruga nyan, lheueh geutamong teulah geuh. Na nyang lheueh tamong teulah geuh. Ah, pane mungken Teungku. Neu lôn peugah nyoe teulah. Ureueng tamong syeuruga teulah, nyang hana tamong Teungku, brat lom. Brat lom teulah, dub nyang tamong teulah. Saban lagèe ureueng peugah meunoe, "Alah, awak kah ka seumayang nyang ka teuntèe that tamong syeuruga." Dub nyang seumayang gohlom teuntèe tamong syeuruga, nyang hana seumayang hana payah meucukôp deh. Nyang ka seumayang gohlom teuntèe tamong syeuruga, nyang hana, hana peue peugah. Ureueng tamong syeuruga teulah lé geutamong, meusti meunoe. Syeuruga meutingkat-tingkat. Lagèe geutanyoe éh bak hotel. Geutanyoe éh bak hotel, hotel nyan bervariasi. Na nyang siwa 35 ribèe simalam. Nyan 35 ribèe simalam hana kipas angén jih, na koh karton Indomie peuet droe. Lagèe hotel tanyoe inoe lah. Lagèe tanyoe i dayah. Kan? Entah tu teubiet u luwa lé, tanyoe na ié empat. Na nyang model sewa jih trok 75 ribèe simalam, nyan ka na kipas angén raya saboh puta thet, thet, thet. Na nyang model siwa jih trok 250 ribèe. Nyan ka bervariasi bacut, teumpat éh ka gèt. Di dalam mungkin ka na AC. Na nyang model trok 500 ribèe simalam. Simalam 500, 600. Nyan mungkin nyang éh nyan awak-awak héb. Anggota-anggota dewan lah di dalam. 700 ribèe simalam. Nyan na kulkas, lam kulkas segala fasilitas leungkap. Taéh dalam na kama manoe, na ié su'um, na ié leupie. Ha, jeuet taéh ju dalam sa, peureulèe ié su'um, teubiet ié su'um, peureulèe ié leupie, teubiet ié leupie, lam kulkas leungkap, pakai TV leungkap. Nyan menurut nyan kan, menurut péng. Syurga juga demikian. Na syurga nyang fasilitas jih hana that saban ngon fasilitas syurga nyang laén. Tingkat miyueb meusi dak basang tanyoe sanyoe pakai kipas angin biasalah. Nyan ureueng nyang tamong yueb nyan meusi ureueng Tanjongan. Ureueng Tanjongan. Nyan ulôn peugah ureueng teulah tamong syurga. Di ureueng Tanjongan ka u dalam. Watèe teungoh teunang-teunang lam syurga geukalon watèe. Ban geukalon watèe, bak tingkat keudua nyoe leubeh gèt. Ka awak Arongan. Geutanyong lé ureueng Tanjongan, "Hei, awak Arongan kau?" Geutanyong lé awak Arongan, "Yo, yo, yo." "Ai, ka pajan keunan, man?" Geutanyong lé ureueng Tanjongan. Geutanyong lé ureueng Arongan, "Ai, tanyoe masalah donya. Pane na tanyoe lé taseumayang peureulèe na, seumayang sunat pih na, maka Allah neupeuduek tanyoe inoe. Ikah ka peumada ngon peureulèe, keu inan ju." Geutanyong lé ureueng Tanjongan, "Oh, man, teulah that droe ku, teuhan ni that sunat. Adak meuleu sunat, pah teumpat ngon awak Arongan nyan." "Oh, man, teulah." Ya, lé ka teulah tu. Ka lheueh geutamong teulah. Awak Arongan geu watèe lam bak tingkat keulhèe leubeh hebat lom. Ban geu ka awak Crucok. Ah, Crucok kau. Uji nan. Beutôi lé awak Crucok, itanyoe di samping seumayang peureulèe, sunat pih na, seudeukah juga. Maka dia tinggai keunoe duit Tuhan. Imai kah kan, seumayang na, sunat na, teuma bak seudeukah agak meu-ék linot lam parion tu. Geukheun lé ureueng Arongan, "Oh, man, teulah ku memang droe ku masalah donya bak peuteubiet péng payah jeuet." Oke, bagi tamong-tamong tajam, ya bagi nyang peuteubiet payah tu. Dan meudeh pang awak Crucok. Awak Crucok geu watèe lom. Oh, daily alau. Ya, mudah-mudahan lah. Mungkin bak tingkat nyang keudelapan. Bak tingkat keulapan nyan, nyan ureueng héb-héb that nyan, dah jeuet nyang lé. Nyan meusti tapeugah meunoe, dak bahasa geutanyoe, ya mungkin Abu di Arongan lah. Iwateuh Walid, almarhum Abu Aziz di Mesjid Raya. Alèh nyan mungkin Abu-abu Kuta di dalam. Abu Tu di Blang Blahdeh, Abu Panton Labu, Abu Lhok Nibong, Abu-abu Waila lah di dalam. Nyan hana jeuet nyan. Nyan jeuet nyan. Abu, Abu keunan. Haji? Ha. Oke, muji. Ha. Hana jeuet. Meuhinoe mantong di donya, meusti geuduek abu-abu inan teubalée kan. Awak teubalée abu mandum. Meusti contoh, tajeuet nyang, "Abu, oh, inoe lah." Anda nyan mungkin tingkat kedelapan, ya. Ka taturi lé syurga sepintas lalu sekilas bayangan. Taeu teuh nuraka, ya, taeu ureueng tamong nuraka. Ureueng tamong nuraka, nuraka meutingkat-tingkat cit. Meunyoe syurga meutingkat u ateueh, nuraka meutingkat u yup. U yup. Maka Allah neupeugah lam Quran meunoe kan? ثم رددناه أسفل سافلين. Kemudian Kami kembalikan mereka kepada tempat yang paling bawah, asfala safilin. Uyueb that-that. Maka nuraka meutingkat-tingkat, meutingkat-tingkat. Uyueb, dimiyueb that-that bak krak nuraka. Siapa penghuninya? Mereka yang pernah tinggal di ketinggian yang paling manyang di dunia. Siapa beliau? Beliau adalah pemimpin yang zalim kepada rakyatnya. Itulah Bang Un. Fir'aun. Salam. Oleh Fir'aun, ya, menteri-menterinya lah. Haman. Alien salam. Namrud. Awak di mak Tuhan. Salam. Ureueng kaya sombong. Karun. Salam. Ureueng yang pernah mencoba membuat syurga di dunia. Raja Syiddad bin Ad. Salam penghuni-penghuni yang di bawah. Ya, John Lahab lah. Alias Abu Lahab. Salam, Mister Jahal. Abu Jahal. Ya, wayan. Alien salam. Orang-orang yang seprofesi dengan mereka di masa hidupnya. Ureueng nyang saban buet lagèe buet awaknyan. Pemimpin-pemimpin yang zalim. Geupeuéh sajan Fir'aun. Geupeugah bak Fir'aun, "Eh, Un, nyoe adék ipar keuh. Saban ngon akai kah. Jih pih zalim lam donya. Ya, éh ju peusapat. Sampai karu-karu nyang pake-pake, éh ju." Ureueng-ureueng kaya nyang sombong, geupeuéh lé Allah sapat ngon Karun. Geupeugah bak ureueng kaya sombong, "Hai, masa lam donya watèe ka éh CRV sombong that awak jangen-jangen biak keumaweng ku bacé na dulé. Hebat that kah. Di lam donya hana deuh lé ureueng gasien, beungéh keuh." Ya, ureueng kaya sombong inoe, di sampéng abang droe, keu nyang bang droe, keu bang Karun. Éh ju sapat. Ha, ha, pi aki keunoe. Nyan saboh ma lé iyah keuh. Ingat. Di sampéng nyan salam yang seprofesi dengan Abu Lahab alias John Lahab. Abu Lahab masa lam donya paling benci kepada ureueng beragama. Beliau adalah musuh besarnya, king of king, musuh daripada Nabi geutanyoe. Ureueng nyang beuet èk unta geulawa ateueh Nabi. Maka ureueng-ureueng nyang benci kepada pembawa agama, beungéh keu abu-abu, beungéh keu walid-walid, beungéh keu ureueng ba ilmu lam pesantren, keu teungku-teungku nyang peugah agama, beungéh uroe nyoe ureueng benci nyan, geupeusapat ngon John Lahab. Peugah bak Abu Lahab, "Abu Lahab, nyoe ngon keuh, nyoe daerah Tanjongan tinggai. Ha, saban ngon akai kah, hamé kalon keu ureueng beuet. Hamé kalon keu ureueng ba agama, éh peusapat." Ha, geupeuéh na. Meunan-meunan lah. Maka gatu, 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 gatu lé Allah. Na ureueng nyang brat geuazeueb, na ureueng nyang hana geuazeueb. Si contoh lôn keumeung peugah meunoe. Neu lôn beuet studi banding saban that geutanyoe tamong lam peunjara, di dunia lam peunjara. Adapun ureueng tamong lam peunjara di dunia, macam-macam variasi. Antara lain, sebagaimana disampaikan lé Pak Camat bunoe, na ureueng nyang narkoba. Narkoba nyan mungkin meunyoe tasingkat, lagèe bunoe nyan bahasa singkat. Bunoe na lôn deungoe bunoe Pijai, Pidie Jaya. Ha, mungkin meunyoe Pibruk, Pidie Bruk. Ha, atau meunan-meunan lah. Samcer, Samalanga, Curcuk. Ha, mesti singkat-singkat meunan, bahasa singkat-singkat. Nyan, lam peunjara na cit ureueng tamong lam peunjara nyan na pancuri. Oh, bunoe cerita narkoba, Pak Camat na peugah narkoba. Di narkoba nyan mungkin meunyoe ka istilah cit narkoba, narik kolor bapak. Narkoba nyan narik kolor bapak, artinya ka su di luweue yah. Awak piep narkoba, awak su di luweue yah. Aneuk haram jadah. Karoh lam pesantren dak keunan aneuk haram jadah. Nyoe ka kureueng gét bahasa biôh. Tapi nyoe ya, Teuga teuk ulang sabab ka salah nyoe. Kon aneuk haram jadah, aneuk haram jakun. Isut iluweue yah, iseumalée yah, ipeue aneuk nyan. Hanjeuet meukaneuk pih. Mabök. Uroe nyoe sebagaimana sampaikan Pak Camat, ka malée tanyoe. Teudeungoe di Aceh beuklam lôn kalon, oh, bunoe beungoh, beungoh bunoe lôn tuan seumayang suboh. Aléh pakiban roh meukalon bak TV sigoe, lôn tuan jadi that lôn nonton TV, han meuteumé ju. Meunyoe roh tanyong malaikat, malam baroe peue filem ka hana peue lôn. Jareueng that meuteumé kalon tiep malam bak jalan sabe bunoe beungoh aléh pakiban roh meuteumé kalon bak TV. Di Banda Aceh, termasuk Wakil Gubernur Muhammad Nazar memusnahkan ganja 400 ton, bék salah. 400 ton teuk ganja bunoe di Banda Aceh. Nyan di Aceh. Jadi ka maju di Aceh ngon ganja. Ureueng ka bangga ngon ganja. Peulom lawét nyoe ka na sabu-sabu. Nyang sabu-sabu sabe-sabe, barangkapeue jak pok sabe bak binéh laôt. Peugah keu beulacan, lawét nyoe ka keunong sabu-sabu. Jih beda ureueng keunong sabu-sabu ngon keunong ganja. Ureueng keunong ganja pungo. Le keujadian ureueng nyang keunong ganja, bila ka mangat meuteumé ganja pungo ju. Di Matang Geulumpang Dua, mungkin na pernah neubaca ureueng jih, u ka u likot, daerah blah radeh, daerah peue kheun Pulo Pisang blah radeh. Keubeutulan paih lôn tuan trok u Jangka watée nyan, ipuplueng HP lé aneuk miet. Ipublamah bak HP teungku, ma neu teungku tanyoe takeujadian pakon. Kamoe bamuwong 14 ranan teungku. Bugak sang, daerah Bugak. Nyang pat neu teungku, sidroe aneuk ikoh takue ayah. Lé ikoh takue ayah, ikoh jaroe, ikoh jaroe radeh ranoe, ikoh aki, icok lé ayah, itijik-tijik, ibaba saboh nyan. Sehingga iba keunoe bak Kapolres Bireuen, watée diperiksa, rupanya akhir-akhirnya mabök ganja. Daerah lôn tuan ramé nyang ka pungo. Ah, peue hinoe na calon-calon barô. Ah, ureueng piah ganja pungo. Awak keunong sabu-sabu, nyang gura alam jih. Nyan teumasok na tauhid bacut. Jaroe tunyok u langét, mata pit, nyang unoe-unoe gok-gok. Ah, sabu-sabu. Nyang ulée gok-gok tapi jih. Ha, peulom nyang model keunong ekstasi. Nyang ekstasi nyan pél asèe pungo. Awak luwa nanggroe ipeugöt pél ekstasi nyan ibi keu asèe pungo, asèe pungo, wu, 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 teungoh idôh-idôh, ijimong asèe, jidrop awak nyan. Sebab awak nyan menyayangi binatang. Awak nyan binatang hanjeuet poh, walaupun berbisa binatang nyan. Jadi asèe pungo han ipoh, icok pél ekstasi, ipulop. Ipulop lam babah. Asèe ka keunong pél nyan, asèe teudong ulèe meugoe-goe keudroe. Nyan meusi manok tajok ikeue han ipajoh lé nyan. Ulèe meugoe-goe. Ya, teulô nyan jitipak-tipak joh hana peue lé. Awak keunong ekstasi lagèe nyan. Sebab pakon? Ata jatah asèe pungo irampok jih. Ipeugah asèe pungo, peue kah bah keunoe, kah bah pungo, oke, bah gantong, bah gantong, bah pungo lom. Jadi awak keunong ekstasi, teuingot péng nyan meugoe-goe, bah iduek ulèe meugoe-goe. Meunyoe meuratéb teungku keuramat nyan. Nyoe ban peungaruh ekstasi, peungaruh sabu-sabu. Ureueng keunong sabu-sabu keuropos. Keuropos ubeuet halôh maté teudong. Padahai leubeh utama minuman droe teuh daripada tajeuhak. Na kata-kata droe, meunyoe jieb ié, ata haleue, meunyoe bahasa hareuem jeuhak. Mungkin nyoe, meunyoe bahasa Arab, nyoe beuet nyoe peue kheun na kalimat-kalimat nyang laén lah. Ya, tanyoe keunan zahaba pergi, ada zahaba emas kan. Jadi bahasa-bahasa meunan nyoe meunan cit. Nyoe ureueng nyang jeuhak minuman nyan. Padahai meunyoe tatem jieb ié droe teuh le that faedah. Tajieb ié jok, puléh batuk-batuk. Ya, tajieb mandret-mandret, itu biang angén. Hana teupeue pih, Tuhan bi. Lôn tuan kamoe tukang-tukang dakwah, Teungku Mulyadi, Teungku Yunus, Teungku Yusri Putéh, Teungku Mustafa Itangsi. Kamoe non stop tiep malam meujak teungku hana meuteumé éh, éh lam moto siat. Plek teungeut matam nyan moto-moto ram balek. Teungku Mustafa sempat meubalek moto rot lam jurang lam. Ngon dok teungeut kamoe, tapi alhamdulillah Allah mantong geuridha kepada kamoe. Neukalon badan ci neuteudong sampéng lôn teuka, neu sora badan droe badan lôn. Nyoe bajèe raya kusuk, nyoe kusuk bajèe paih. Agé mitu nurun. Maksud jih meucun yôh galak main filem. Nyang lagèe, padahai kamoe cukup hék lom. Tapi ureueng-ureueng nyang mengkonsumsi, ureueng nyang keunong sabu-sabu deungku lam toko tinggai meukrempeng ureueng. Kaya ureueng, ipajoh mangat-mangat, tapi eunteuk ta-eu ureueng lagèe karéng. Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, lôn peugah lom asoe peunjara ilèe, ata peunjara. Lam peunjara na ureueng nyang kasus narkoba. Na kasus ceumeucue lam peunjara. Pancuri nyan na teubagi-bagi. Pancuri geubagi-bagi. Meusti tacu silop, ya pancuri silop lah. Meusti tacu manok, ya pancuri manok lah. Nyoe tacu tangen, pancuri tangen. Tacu moto, ya pancuri moto. Meunyoe tacu péng, pancuri péng. Adapun pancuri péng, nau'ani. Dua bagi. Meunyoe cu jih niet masih digolongkan keu kata-kata pancuri, 10 juta, 20 juta, nyan mantong ipeunan pancuri. Ka icu péng malam baroe 20 juta, nyan pancuri. Tapi meunyoe ka meu'en M, ka 1 miliar, ka meu'en cue le, nyan ka lé pancuri boh nan, koruptor. Eunteuk meucikot keu koruptor, nyan sang kon pancuri. Padahai beliau adalah indatunya pancuri. Jadi lam peunjara soe nyang paleng brat keunong poh? Ya, pancuri manok lah. Pancuri manok watèe iteumeung i Tanjongan, hinoe iseupôt lé awak gampông 17. 17 droe poh tam tum isipak ngon silop igla pom kah racue manok muka na malèe pom lam ié tiek dua ga sapo. Ijok bak koramil, iteupok lé koramil dua ga, ijok bak kapolsek, ihamok lé kapolsek, itiek lam peunjara, iteumok lé awak nyan lam peunjara. Manok kacu muka na malèe, kan beuraya bacut kacu, dam deh kan kacu keubeue. Manok meukeudroe ka han glah. Beungèh, bak pancuri laén beungèh. Ha, ya, kata saya tapi pancuri beungèh, ubeut hai cu. Nyan pancuri manok kok brat keunong poh. Meunyoe pancuri péng, nyan jeuet poh ureueng ho. Beudôh polisi rap ireugam boh soh, ineuk soh ureueng nyang koruptor. Si menteri-menteri kan, ureueng rayeuk-rayeuk lah, pejabat-pejabat. Watèe ineuk soh, nyan ibeuet jaroe, "Sap, tunggu dulu. Pak," ikheun bak polisi, "saya punya pengacara. Lôn na pengacara." Meusi karat isoh, nyan meubalek tamong peunjara. Kon jih tamong peunjara, tapi polisi tamong peunjara. Nyan keulebihan awaknyan ibeuet jaroe, meuhatrét polisi u likot. Mam nyoe pancuri manok deungku. Sap ibeuet boh soh polisi. Ék jikheun lé pancuri, "Pak, tunggu saya punya pengacara." Tasiwa pengacara trok 300 juta yum. Itanyoe tacu manok cit 25 ribèe sikilo. Man 25 ribèe sikilo manok, lhèe boh sagai tacu manok. Padum boh tacu manok ngat meurumpok péng 300 juta. Ya, saboh kabupaten Bireuen lah payah tacu manok. Teuma ék sukses saboh kabupaten Bireuen tacu manok? Han mungken sukses. Meunyoe meunan puasa takheun lé nyoe watèe ibeuet boh soh polisi. "Pak, tunggu dulu, saya punya orang tua." Tunggu itu. Meunyoe meunan kan beda lôn peugah, na ureueng nyang tamong peunjara tapi hana ipoh, na ureueng nyang brat ipoh di neuraka lagèe nyan. Ya, peureulèe peugah. Na ureueng nyang brat geuazeueb, na ureueng nyang hana geuazeueb, teumasok ureueng nyang nan jih nan gèt-gèt. Masôk dalam padang mahsyar ureueng nyang awai geuhôi lé Allah, nyang awai geuhisab lé Allah, nyang awai geutawök lé Allah, nyang nan-nan jih nan Abdullah, Muhammad. Nyan dak geubangkét lam nuraka singoh nyan. Ureueng nyang nan Muhammad, geujak ju malaikat ban geupinah batèe lam nuraka, geupinah geukira-kira ban meureumpok nan Muhammad. "Bang Ahmad, nan droeneuh saban ngon nan Nabi. Anda dipersilakan keluar, Anda diberikan amnesti, Anda diberikan remisi oleh Allah. Silakan keluar." Geuteupeue lé Bang Ahmad, "Terima kasih malaikat." "Yes," geuteupeue lé malaikat. Malaikat jih bahasa Inggris. Pike tanyoe mantong jih bahasa Inggris. Dudoe geucungke lom, meureumpok lom ban nan sab Hasyir, nan Nabi pih Hasyir. Meureumpok nan ureueng Taha, nan Nabi Muhammad pih Taha. Meureumpok nan Yasin, nan Nabi Muhammad pih Yasin. Ah, masak teungku. Watèe seulaweuet. Kan meunoe nyoe. Watèe seulaweuet kan, bunoe awai keunan peugah. Pada saudara-saudara kaum muslimin tadong siat seulaweuet kepada Rasulullah. Watèe beudôh kan meunoe kheun. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Taha Rasulillah, Yasin juga Habibillah. Taha nyan Rasulillah, Rasulullah, Taha Nabi Muhammad, Yasin Nabi Muhammad cit. Nyang keujeuet watèe seulaweuet geuyue dong, dan meunyoe kon nyan nan Nabi Muhammad, sungguh hana seulaweuet keupada seulaén Nabi Muhammad, keucuali Nabi Ibrahim lam seumayang. Kan tom tadeungoe ureueng seulaweuet keu seulaén Nabi Muhammad, na tom deungoe? Na tom deungoe ureueng seulaweuet meunoe, "Sallallahu ala Yaqub." Adapun Yakub nyan nan Nabi cit. Hai kon nan Nabi Yakub. Ka hantom tadeungoe cit, "Sallallahu ala Daud." Adapun Nabi Daud, ya Nabi cit. Tapi tidak pernah itu diberselawat. Maka Taha dan Yasin nan Nabi Muhammad. Meunyoe talab dalail khairat, di mana dalam dalail khairat ada asmaun nabi, nan-nan nabi, termasuk Munzir nan nabi. Alèh nyan teuta-eu nan nabi hinan, termasuk Wahidun. Meutuléh Wahid, Wahid nan nabi. Ni. Nyang keujeuet geupeugah nyan bertanggung jawab. Adak nan. Adak laén, laén lom. Keujeuet nyang trok bak Wahid nan nabi nyan. Bèk salah-salah. Man beutôi sineuk. Lop dalail lom. Keujeuet malam nyoe ureueng nyang peugah pih roh nan. Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Adapun Wahab, ayah Siti Aminah. Wahab cit. Aminah binti Wahab. Wahab bin Wahid. Wahid bin Wahab. Maka roh nyang keujeuet nyang peureulèe lôn peugah, boh nan beugèt-gèt ka. Meunyoe meunan nyoe geutanyoe tasambot datangnya buleuen Muharram. Di mana peristiwa buleuen Muharram? Peristiwa yang luar biasa yang terjadi pada 10 buleuen Muharram, bak 10 uroe buleuen. Geuboh nan deungon uroe Asyura. Sigohlom itamong Asyura diiringi di belakangnya dengan uroe Tasyu'a. Tasyu'a keu-9, Asyura keu-10. Di mana bak uroe keu-10, sungguh Allah Taala geupeufardu kepada Bani Israel, keu Yahudi geuyue puasa bak 10 Muharram. Maka Yahudi puasa awai bak 10 Muharram. Maka na peundapat ulama, supaya geutanyoe nyak bèk saban ngon Yahudi, geuyue tamah bak uroe Tasyu'a lom, uroe keu-9 dan uroe keu-10. Ada juga ulama yang berpendapat, sunat tatamah lhèe uroe ju keudeh, ata nyoe bak cok lhèe-lhèe, Tasyu'a, Asyura, dan tatamah bak uroe keu-11 siuroe teuk. Keulebihan bak 10 Muharram, di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na, meusikon ata lôn tuan peugah, eunteuk sama-sama talop kitab lom, ta-eu keulayi. Kadang na silap bak ta-eu nyan, hana teuntèe. Di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na, di dalam geuceurita, sidroe ureueng fakir. Ureueng fakir gasien. Nyan meunyoe fakir sang ka brat dari gasien lom. Meunyoe bahasa geutanyoe, gasien meuteng paneng. Na teu'oh mi meuteng paneng? Nyang geukheun meuteng paneng hana leumo, hana kaméng. Hana honda, hana icangen. Brat that gasien. Ureueng fakir nyan kareuna singoh uroe 10 Muharram, malam geupeugah bandum bak peurumoh, geupeugah bak aneuk. Hai, nyak. Hai ho teuh. Hai ma aneuk miet. Droeneuh teuhôi ma aneuk miet keunoe eu bèk watèe lampu. Teungoh tapeugah keu ureueng fakir nyoe geukheun bak peurumoh geuh, hai. Singoh 10 Muharram. Singoh uroe Asyura. Puasa, puasa mandum. Aneuk miet puasa mandum, na deungoe? Na yah. Gèt cubang. Paih 10 Muharram singoh puasa mandum, seunang, geumbira, puasa mandum. Rupanya Teungku ka sikhan uroe, meutinggai geuteuk, nyan nyang ka gura nyoe bak puasa garang geuti ban saboh rumoh teuma buka eunteuk hana empat. Pikiran geuh cit keu teuma buka. Nyoe lam masjid ia putéh mandum sang nyoe. Oh, mang gawat nyoe. Dudoe bak geuduek-duek ureueng nyan teuingat geuh. Hah? Lam gampông nyoe na ureueng kaya sidroe. Méuh geucukôp le, pirak geucukôp le, payah tajak bak geuh nyan deh. Lakèe seudeukah kadang teuk na, peulaén glah keu seutrok ngon keu éh. Tabloe éh ju meudua ribèe, tabloe seutrok saboh kaca, taplè lam drom, saboh rumoh deungon jép. Geubeudôh meugeujak teuma ureuëng kaya nyan. Tho-tho pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintoe. Geudong ureuëng kaya nyan bak babah pintoe geutanyong, "Peue, Pak?" "Neubi seudeukah, yo. Uroe nyoe kon uroe Asyura. Kamoe ban saboh rumoh puasa, teuma buka hana pat. Kum seudeukah lah meu 10 ribèe, tabloe seutrok ngon éh. Droeneuh ka lheueh that péng." Geutôi lé ureuëng kaya nyan, "That péng pih péng droe, ku kon péng droeneuh. Buka hana malèe, muka-muka thot tapi. Lôn gasien cit lagèe droeneuh jameun, pih hana lakèe-lakèe seudeukah. Kan apa leumo lé keunoe." Ternyata ureuëng kaya sombong. Ureuëng fakir nyan Teungku barna karena ka geudong lagèe nyan, geugisa keue, geubeudôh geuwoe, sira geuwoe, ie mata rhot meusintong, idong meulambong luwa. Meugeumong teuk. Geumoe, geumoe, un, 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 geumoe. Teungoh geumoe-moe geujak bak jalan, lewat Yahudi likot. Watèe ijak Yahudi nyan ngon unta, kucudup, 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 ikalon ureuëng nyan teungoh geumoe, ipeudong unta. Itanyong bak ureuëng nyan, "Pak, kenapa bapakmu?" Ah, maksudnya pakon leumau. Oh, tidak peugah sapeue, ya. "Kenapa bapak menangis?" Geujaweueb lagèe nyan, "Bagaimana saya tidak menangis? Uroe nyoe kamoe puasa meusaboh rumoh. Alamat maté meusaboh rumoh." "Peue jeuet meunan, Pak?" "Peue jeuet meunan? Kok weueh até ku, betapa wasnya saya." Geuthan weueh lôn. Lôn jak bak ureuëng kaya, ureuëng kaya nyan seuakidah, seagama ngon agama lôn jih ureuëng Islam. Malah satu suku dengan suku saya. Meulakèe seudeukah bak jih meu-10 ribèe keuneuk buka puasa, troh that até jih. Ikheun keu lôn barangkapeue kon péng ijo, i Samadiyah watèe ku. Meukeubah-keubah ya bah i Samadiyah. Ya waslah, weueh lah lôn. Padahai sangkira jitem meuseudeukah keu lôn uroe nyoe keuneuk meudoa keu jih. Hari ini hari yang luar biasa. Itanyong lé Yahudi nyan, "Uroe peue uroe nyoe, Pak?" "Uroe nyoe kan uroe Asyura." "Asyura nyan peue, Pak?" "Hai uroe ke-10 Muharram, di mana peristiwa-peristiwa," meuceurita teuh. Teuha babah Yahudi. Jikheun lé Yahudi nyan, "Pak, neupreh siat, Pak, beuh." Icok unta Yahudi beudôh iwoe rumoh. Iwoe rumoh icok péng, Teungku, nyoe bahasa geutanyoe 1 juta icok péng. Icok péng 1 juta, iramah péng, ibeudôh jak jok keu ureuëng fakir nyan. "Pak, ini sedekah saya, Pak, 1 juta. Demi memuliakan 10 Muharram hari Asyura." Ukob seunang di ureuëng tuha nyan, geujak lakèe bak ureuëng kaya jih bunoe nyang ureuëng Islam 10 ribèe, 1 ribèe tan geujok u Samadiyah watèe. Di ureuëng Yahudi nyan meutalakèe tan 1 juta jok, geuneuk grob na, kôb seunang até geuhai geugrob. Hai ureuëng ka tuha. Rupanya geubeudôh ureuëng fakir nyoe meugewoe tu, geuwoe. Watèe geuwoe nyan geumeudoa sira geuwoe, "Ya Allah, neubi taufik dan hidayah Droeneuh keu Yahudi nyang ka meuseudeukah keu lôn, ya Allah." Enteuk malam, rupanya ureuëng kaya bunoe nyang kriet putôh ubena bulèe kriet geuh. Meugeulumpoe teuk kiamat. Watèe ka kiamat, ureuëng geubagi dua lé Allah lam padang mahsyar. Seubahagian duek di bawah tenda, di bawah panji-panji, yub payong. Tapi seubahagian lam uroe kha, lam uroe tarek, meununggu hisab Allah. Preh geuputuskan hukuman lé Allah. Ureuëng kaya bunoe, gobnyan dimiyueb payong, dimiyueb tenda, teungoh geupeuék-peuék bahô geuh. Gobnyan keuneuk tamong syeuruga. Rupanya geutajô malaikat geumat bak jaroe, geutarek u luwa, geukheun lé malaikat, "Pak, teubiet, Pak, teubiet, Pak, hanjeuet inoe, Pak." "Pakon hanjeuet inoe?" "Droeneuh kon lé calon ahli syeuruga, Pak." "Peue nyang meunan?" "Ci Bapak kalon keudeh." Kalon teuk, geupeuleumah di syeuruga, nyang na eu syeuruga nyan. Oh, ma tari that-that lagèe syeuruga. Nyata droeneuh awai, Pak, tapi ka bri kontrak. Peue jeuet meunan? Nan droeneuh nyang meutuléh bak pintoe syeuruga ka geuhapus lé Allah, ka geulie lé Allah. Ka geutuléh ngon nan Yahudi. Pakon? Na teuingat neubunoe uroe trok sidroe ureuëng fakir. Jak lakèe seudeukah bak droeneuh, neuhina ureuëng fakir nyan, neukheun barangkapeue. Maka meuseudeukah Yahudi 1 juta meuseudeukah. Allah geuhapus nan droeneuh geutuléh nan Yahudi nyan. Dan doa ureuëng fakir nyan mustajabah, gobnyan ka geuhidayah lé Allah tamong Islam. Preuk teukeujot geuh ureuëng kaya nyan, hai meulumpoe geuh. Watée teukeujot, iteubiet reuôh ubé-bé geutik, singoh beungoh geuramah péng lé gobnyan. Geucok péng lé gobnyan trok meulimong juta geubeudôh meugeujak teuh bak Yahudi. Yahudi, oh, oh Yahudi, pada apa? Kabi kubloe syeuruga pulang. Itu lé Yahudi, lakée meu'ah apa hana lôn meukat syeuruga lôn. Ka meunan meunoe, baroe kon keunan ka meuseudeukah ka keu ureuëng fakir jih. Nyoe basa geutanyoe adak 100 ribée lah, ataupun 1 juta, 100 ribée lah. Dah ka meuseudeukah. Oh, na ka geuklik, ka geumoe na meunyoe jalan sayang, ko ka geulom seudeukah nyan. Nyang keu ka lheueh jak bak lôn, ilôn pih hana roh ku meuseudeukah keu gobnyan, roh ku kheun barang kapeue. Ka lheueh ku-eu beuklam lam lumpoe bahwa syeuruga nyang jatah keu lôn ka geutuléh nan kah, ya Allah, meunyoe meunan ka cok péng nyang pat 5 juta, beukabi syeuruga nyan pulang. Itu nyang Yahudi nyoe lagée nyan lumpoe, Pak. Hai lagée nyan kok lumpoe. Oh, nyoe lagée nyan, Pak, nyan meulimong miliar hana peubloe lé, hareuga maté, Pak. Meugeugrôp-grôp deuh. Rupanya Allah geutuléh nan ureuëng Yahudi nyan, Yahudi nyan karena deungoe meunan cerita, sangat gembira dan sangat senang. Rupanya doa ureuëng fakir jih bunoe gobnyan geutamong Islam dan mati dalam keadaan meuiman kepada Allah. Nyan. Meusikon lagée lôn tuan peugah, nanti nyang lom bak teungku-teungku nyoe ramé that, teungku-teungku mantong inoe, nyoe na cerita nyan dalam. Nyan neukalon dubna keulebihan uroe Asyura. Dan peue lom peristiwa Muharram. Rupanya bak 10 Muharram nyan allazi taballahu fihi ala Adam. Uroe geutueng taubat Nabi Adam. Entah tameuceukat keu taubat. Mafhum daripada taubat na desya. Meunyoe meunan apa kesalahan Nabi Allah Adam? Kita ilée bék ta dari segi dosanya, bék ta dari kesalahan. Tapi hikmah di balik itu apa? Nabi Allah Adam watée geupeugah lé Allah, meunoe ulôn peugah cerita singkat gambaran Nabi Allah Adam sehingga terjadi taubatnya di 10 Muharram geutueng lé Allah. Watée geupeugah Nabi Adam lé Allah, tinggai Nabi Adam lam syeuruga sidroe geuh. Sidroe geuh lam syeuruga. Allah neuciptakan dua boh cicém. Maka cicém nyan ilôb lam syeuruga, jidong ikeue Nabi Allah Adam ateueh bak kayée, mayang-mayang cicém nyan. Nabi Adam geukalon ateueh cicém nyan, geu-eu sabe-sabe lé Nabi Allah Adam. Imayang laju-laju cicém nyan. Adak bahasa geutanyoe teuingat Nabi Adam, adak meulông lagée nyan. Cukup seunang até teuh, na pat tamayang-mayang, na pat tameupeugah-peugah haba, na pat tameuproh-proh masalah. Nyoe kon roh cicém lagée nyan, tanyoe sidroe teuh. Ka wék-wék ban saboh syeuruga, adak istilah bahasa geutanyoe ka lagée ureuëng gadôh-gadôh pi sidroe teuh. Allah neuteupeue ata nyang lam até Nabi Allah Adam. Neutanyong bak Nabi Adam, "Adam, na Hawa di lagée nyan?" "Hawa, ya Allah, Hawa. Hawa lah." Ha, mungkin nyang keujeuet buat Siti Hawa. Mungkin meunoe sangkira geuseuôt nyang na meuhot, meuhot, meuhot geuseuôt. Mungkin geuboh nan ya Siti Meuhot lah. Nyan mungkin, tapi banyak nyang babu nyan. Ah, payah kugisa droe ku lom dak peuleumpang salah nyan. Allah neukheun, "Adam, seumayang. Lôn keumeung cok tuleueng rusok gata siblah rakwi." Geucoklah tuleueng rusok Nabi Allah Adam siblah rakwi. Geupeugahlah keu lawan jenis. Meunyoe meunan tacok keusimpulan ilée beu, ureuëng inong geupeugét bak tuleueng rusok ureuëng agam. Hai, hai. Bak tuleueng rusok droeneuh ka lheueh geucok lé Allah geupeugét keu calon peurumoh droeneuh. Nyang keujeuet geutanyoe ho nyang tajak, taseutôt tuleueng rusok droe teuh. Tajak sikula u Amerika. KKN u Australia. Menetap di Sumatera Utara. Meuteumong peurumoh awak Samalanga. Ka tajak u luwa nanggroe, tapi pakon peurumoh awak likot moh meurumpok. Rupanya tuleueng rusok geutanyoe hinan geupeugah lé Allah. Geucok tuleueng rusok geutanyoe likot moh geupeuduek, jak aju ban saboh nyan. Jadi tuleueng rusok droe teutat-teutat. Maka watée meurumpok ngon sinang nyan, sab, saboh SMS langsung terbalas. Langsung isambot, jadeh kawin. Di gampông lôn teungku kon haba dusta ata lôn tuan peugah. Sidroe aneuk miet muda teungku di SMS, SMS. Aléh kiban mungkin tebak-tebak nomor lah. Meureutu Jakarta, teungku Jakarta. Keu wartawan metropolitan di Jakarta. Wartawan aneuk inong nyan. Di SMS, ibeudôh sinang nyan teungku poh 2 malam troh u Tualang Cut ijak u keudè Tualang Cut. Poh 2 malam dari Jakarta ibeurangkat lé poh padum wartawan troh iseutôt si agam nyan. Meurumpok ngon si agam nyan kareuna ka trok geukheun lé ureueng nyan, nyoe ka trok ureueng inong bak ureueng agam payah meukawen. Meukawen lah. Peumeukawen tu, diklik sinang nyan, itelepon keuluwarga jih teuharu, ipeugah, "Mak, lôn lagée lam lumpo, trok Aceh ka meukawen." Kan cukôp hayeue teungku ceurita. Pat di Jakarta meuturi dan keunoe Aceh ijak jak lét, pakon jak seutôt tuleueng rusok droe. Maka geutanyoe teungku meusi adak bahasa, geutanyoe gunci-gunci 12, taseutôt bawot-bawot 12, bék taseutôt-seutôt bawot 17 hai lét. Meunyoe gunci nyang taba, gunci 10, bawot 10 taseutôt adoe. Meunyoe bawot nyang gunci 12, bawot-bawot bék bawot 10, heuntée tapeuleueh bawot 10, tusut u luwa, hai dong. Jadi nyang taseutôt nyan seunambong tuleueng rusok droe teuh. Geutanyong lé sidroe ureueng di ureueng Tanjongan, "Teungku, na ureueng agam hinoe dua boh peurumoh keu teungku." "Dua krek wit." Sambong-sambong, sambong lom. Ilop sambong. Meunyoe tuleueng rusok geutanyoe putéh, ya, putéhlah peurumoh teuh. Meunyoe tuleueng rusok geutanyoe itam, ya, maklumlah, biru dongker lah peurumoh teuh. Maka Allah neucok neupeugah Siti Hawa. Allah neupeurintah bak Nabi Allah Adam, "Adam, salat, seumayang." Coba kita lihat, cit takalon ilée ureueng lam syeuruga geuyue seumayang lé Tuhan. Ureueng lam syeuruga geuyue seumayang lé Allah. Itanyoe meusampoe syeuruga tan ka hana seumayang. Pat lembong that nyoe. Entang tah iduek sombong nyoe. Allah neupeurintah salat. Maka untuk geuneuk bi barang sapeue lé Allah beuna seumayang. Walaupun seumayang itu bukan jalan cari rezeki, kon saboh jalan untuk mencari rezeki, tapi Allah akan memberikan rezeki melalui salat. Allah akan memberikan pertolongan melalui salat. Cit takalon lam Fatihah. Cit peurati, cit peurati talôn peugah. Watée tadong seumayang tabaca Fatihah keu meunoe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Kan begitu kalimatnya. Iyyaka na'budu, akan Engkau ya Allah kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, akan Engkau ya Allah kami minta tolong. Adi awai iyyaka na'budu geupeuduek ikeue, iyyaka nasta'in ilikot. Lheueh droeneuh kamoe seumah ya Allah, ka lheueh taseumah Allah, wa iyyaka nasta'in, droeneuh ya Allah kamoe lakée tulông, barô lakée tulông. Jadi beuna ka na'budu bupah, meunyoe paih iyyaka na'budu nasta'in akan selalu datang pertolongan sabe trok. Ada aneuk payah lakée trok keudroe pertolongan. Ban keue paih nyang bah likot beuboco sitat ban keue. Boco ban likot, teutab-teutab ban keue, meunyoe ban keue paih. Tapi meunyoe ban likot boco, nyoe ban keue jak ukeue, ka beutôi teungku. Nyan ka lé jaga phan biar dalu. Ban likot jak ukeue, ban keue ka ibalek likot. Nyan ka salah peraturan. Nyang keujeuet uroe nyoe geutanyoe gadoh talakée tulông bak Allah, iyyaka na'budu jareueng. Niet iyyaka na'budu, seumah Allah hana gét paih, gadoh iyyaka nasta'in sabe bak Allah. Lakée tulông. Awak meunoe, asai ka maté udeueng ka meulai lakée tulông bak Allah. Ya Allah, Tuhanku. Nah, bantulah ya Allah. That awak kali nyoe maté mandum udeueng. Nyang pulom patah deueng, bom patah deueng ka peugah uman. Musibah tanyoe Teungku beuklam. Iya that raya padahai udeueng 30 boh sikilo. Patah deueng ku 7 meter, hana patah. Habéh mandum ku, habéh mandum kiban dah peugah pulang keu Allah. Cit keu Allah dah pulang, keu toke dah pulang, itu boleh lah. Nyan teka pulang, teka habéh pulang keu Allah. Awak pula campli, teuka keriting ôn, ka mulai duek ata teuh. Ya Allah, Teungku. Nang bantu, ya Allah, ka keriting lom ôn. Padahai barosa racun nyan ipeubloe 350, ka lheueh racun, hai batéh meutamah brat. Na ipeugah lé awak uling meunyoe yue semprot ngon iboh krot ka lheueh cit. Peugah lé awak meunasah mamplam meunyoe ngon rinso yue boh minyeuk gah ka lheueh pakèk jih hai batéh. Kok brat keriting boh lagèe nyan padahai boh teungoh meuhai. Ka keriting ôn. Ka hana yum, ya Allah, ka boh padahai teungoh meuhai. Uroe nyan ôn-ôn paih, boh-boh paih. Ka murah that yum. Nyoe kali-kali nyoe lagèe nyan, boh hana paih, ôn hana paih, boh hana paih, pada peubuah boh-boh laén dah. Maksud jih boh laén nyan boh u, man. Mungkin muphom droeneuh laén nyan khilafiah lah. Nyan dak ulama-ulama keunan khilafiah cit. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.